Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog Dej Ntshiab, zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg uas tus niam tsev no muab tuaj, nws hais tias kom muab hu hais tias kuv tseem nco koj txog hnub no. Zaj neej neeg ntawm no yog ib zaj uas hais txog ib tug phooj ywg, tab sis yog ib tug phooj ywg poj niam uas nkawd tau ua phooj ua ywg ib zaug. Yog li no, zaj no nws hais li no hais tias, nyob rau lub sij hawm ntawd zoo nkaus li yog xyoo 2000 tawm me ntsis ntawd, kuv tau ua hauj lwm nyob rau ib lub koom haum. Ces qhov kuv paub tus niam tsev ntawm no yog kuv tau yog ib tug cob qhia los yog muaj kev sib tham nrog cov niam tsev uas muaj kev nyuaj siab. Yog li ntawd ib lub lwm tiam twg no peb muaj sib ntsib ib zaug, peb muaj kev sib tham ib zaug. Yog li tus niam tsev no, lub sij hawm thaum kuv paub nws los yog hais tias nws tuaj ua peb ib tug client ntawd, nws twb yug nws cov me nyuam tag lawm. Nws muaj nim no plaub tug tub ib tug ntxhais. Yog li ntawd tom qab uas nws ho tuaj tuaj rau ntawm peb lub koom haum tsis ntev, ces kuv tus coworker thiab wb thiaj li ho nrog wb tus nais tham, ces wb thiaj li xav lawm hais tias no peb los peb xav tau ib tug neeg tsav peb lub nyuag uas nim no van ntawd mus thauj peb cov nim no client thiab ces yog li ntawd seb wb tus nais puas kam yuav tus uas nim no peb tus client uas tuaj siv peb lub koom haum no no ces wb tus nais thiaj li muab ib txoj nyuag hauj lwm part time me ntsis rau nws. Nws kuj ua hauj lwm thiab tiam sis nws ua tsis txaus, ces qhov twg tsis txaus ces nim no yog lab thab npas ho ntxiv rau los yog tias ve fev ho ntxiv rau. Yog li ntawd tom qab no tus phooj ywg ntawm no thiab kuv wb rais los ua phooj ua ywg ua viv ua ncaus. Tus phooj ywg no nws yog xeem Xyooj. Nws tau tham rau kuv hais tias, niam laus, kuv lub neej thaum peb nyob rau Vib Nais es kuv paub kuv tus txiv ces kuv twb paub tsis tau ntev li, kuv tus txiv twb yuav ib zaug poj niam los lawm. Ces yog li kuv tus txiv cov kwv tij thiaj li coj lawv tuaj xyuas kuv. Kuv yog cov nkauj Hmoob Xyooj nyob rau pem xoom 5 xoom 9. Kuv tus txiv lawv yog cov Hmoob nyob rau nram xoom 2. Yog li kuv tus txiv tuaj tham kuv tau peb hmo xwb ces thaum ntawd kuv tseem me nyuam ntxhais ncem ncua xwb ces kuv twb tsis paub tias xyov nws nyiam kuv thiab tsis nyiam. Hmo ntawd nws tuaj txog ces nws cia li hais tias nws yuav kuv es saib kuv puas kam yuav nws no ces kuv cia li sib dag sib dag hais tias yog yuav ces mus xwb no ces kuv cia li nrog nws los ces tos nco kuv twb los txog nram lawv lub tsev lawm xwb. Yog li kuv tus txiv yeej ib txwm tsis hlub kuv li os niam laus, es no thaum lub sij hawm peb yuav tuaj ntawd kuv muaj ib plab me nyuam thiab kuv niam nws txawj txawj ua neeb, kuv niam hais rau kuv hais tias nim no kom kuv tus txiv wb mus es kuv niam ua neeb kho kuv tag wb mam tuaj. Kuv tus txiv twb tsis kam, nws muab nws lub tsho rau kuv nqa mus xwb. Yog li kuv tuaj tau kuv tus me ntxhais nyob rau tom Phab Nab Nib Khum. Yog li lub sij hawm uas kuv tus phooj ywg no nws nrog kuv tham li no tag, ces lub sij hawm ntawd raws li kuv nco, nws tus me ntxhais twb zoo nkaus li yog muaj 13 xyoos lawm na, ces nws tus me ntxhais yog tus hlob ces plaub tug tom qab yog cov yau. Yog li wb ua phooj ywg zoo zoo tas zog. Nws tuaj teb chaws no ces nws yeej tsis yog cov tuaj puag tom qab no thiab, tab sis mas nws twb yeej yuav txiv puag thaum nws hluas hluas lawm ces nws yeej tsis paub ntaub paub ntawv. Ces ib nyuag daim ntawv ve fe dab tsi xwb los nws nqa tuaj rau kuv pab nws saib. Ib daim nyuag ntawv tom tsev kawm ntawv los nws nqa tuaj rau kuv pab nws saib. Ces wb txawm rais los ua phooj ywg zoo zoo tas zog. Nws tus txiv mas tsis hlub nws kiag li na. Hais txog qhov ntawm es no, tom kuv pheej pab nws npaum nkaus li nim no kuv yog nws ib tug nim no viv ncaus hauv tsev, los vim hais tias nws tus txiv tsis hlub nws kiag li. Nws tus txiv yeej tsis yog cov laus laus thiab, nws yeej tsis yog cov hluas hluas lawm thiab. Tab sis kuv ho tsis paub hais tias yog vim li cas nws tus txiv tuaj txog teb chaws no, nws tus txiv yeej tsis mus nrhiav ntaub nrhiav ntawv kawm li. Nruab hnub ces nws tus txiv pw ib hnub ib hnub, ces hmo ntuj ces nws tus txiv mus tua phuv lawm ib hmos ib hmos. Ces lub sij hawm thaum uas nim no yog tias nws mus ua hauj lwm rau tim taj laj lawm lauj no ces cov me nyuam mus kawm ntawv. Ces yav tsaus ntuj nws tuaj tsav vas rau peb ntawd no ces nws yeej mus thauj tag nrho nws cov me nyuam tuaj. Ces cov me nyuam yeej nrog nws tuaj tib si ces yeej ua li ntawd xwb na, ces tus txiv yeej tsis zov li. Ces nws yeej nrog nws cov me nyuam ntawd mus ces mus txog qhov twg los yeej muaj tib pab nyuag niam tub, zoo nkaus tib pab niag niam tub poj ntsuam poj nrauj xwb ces yeej tsis muaj leej twg pab kiag. Ces no nws nyob lub tsev khaub khaub hlab tas zog. Tab sis nws tus txiv tseem hais rau nws hais tias, es twb yog kuv hlub hlub koj es kuv cia koj ua ob txoj hauj lwm na. Nws tus txiv tseem hais li ntawd rau nws na. Nws tsis yog ib tug neeg phem ntsej phem muag, nws yog ib tug neeg kuv ntseeg hais tias nws tej zaum yuav yog li ntawm 5'1" ntawd ntag os. Ho tib tug me kuj tsis yog cov neeg yuag yuag tiam sis kuj tsis yog cov neeg rog rog thiab. Yog hom nrab ntawd tus me ntsej muag ntev tsawv zoo nkauj rhib. Tab sis nws txom txom nyem mas kuv mus saib lawv cov niam tub mas, kuv cia li ntshai mus zaum nws lub hoob nab rau qhov tias nyob lub tsev phem tiag tiag li rau qhov tias zoo nkaus li lub hoob nab cia li yuav dhau yuav dhau rau hauv li na. Ces yeej tsis tau luag mus zaum li, los tus txiv yeej tsis quav ntsej vim tias lub tsev yog tsev xauj xwb thiab ces tus txiv tsis pab kiag ces lam nyob tej niag tsev phem phem dab dab tuag xwb. Nws mus yuav tau ob lub npaj npaj los txog ces no ob tug me nyuam tub ho tsis xav pw li ntawd ces nws muab ob lub npaj npaj tshem tab sis mas kuv ho tsis paub tias xyov yog muab tshem li ntawd twb muaj cov uas nim no yas dub dub uas lawv muab khwb rau saum no es kom txhob hlais yus na yom, tab sis mas xyov yog cas kuv ho pom muab kaw kaw ces zoo nkaus li ntse ntse ces muab ntaub coj los pav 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 rau xwb ces no kuv thiaj li hais rau nws hais tias, ab, koj txom txom nyem tag npaum li no es kuv twb hnov lawv tham tham txog cov niag tsev uas Habitat na yom es lawv ua pub rau cov neeg low income ntawd no, kuv coj koj wb mus thov ib lub no na. Ces thaum ntawd ces kuv ua hauj lwm rau nws thiab os. Ces wb thiaj li mus thov ib lub, ces kuv thiaj coj nws ces wb thiaj mus zov, ces thaum lawv muaj qhib ntawd ces wb mus zov tau ces wb thiaj mus nrog lawv tham tag ces no thaum lawv cov uas Habitat cov advocate tuaj ntsib neeg ntawd tuaj los kuv yeej mus txhais lus rau nws ces lawv tuaj ncig xyuas nws lub vaj lub tsev tag xwb ces lawv npauj kiag ib lub tsev rau nws na. Ces no thaum ntawd ces lawv thiaj li hais tias lawv yuav npauj lub tsev rau nws tab sis mas ho tham thaub qab me ntsis tias lub sij hawm thaum uas wb tsis tau mus thov tsev ntawd los nws txom txom nyem mas tej thaum nws hais rau kuv hais tias, niam laus, kuv tshaib tshaib plab, peb cov niam tub tsis muaj dab tsi noj es koj puas muaj dab tsi rau peb noj no los thaum ntawd mas yog cov niag fawm thaib nyuam qhuav tawm mas kim kim ne yom. Kuv ntseeg hais tias nej ib co xyov nej puas tau noj tab sis thaum cov niag fawm thaib ntawd nyuam qhuav tawm mas kuv yeej nco ntsoov, kuv yuav li yog ob pob los peb pob, thawj thawj zaug ntawd mas ib pob yog 25 dollar na, es lawv coj mus muag rau pem tshav puam na. Ces kuv yuav tau cov ntawd ces kuv yeej hais tias no tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi tuaj los koj tuaj tim no es kuv vom qaib thiab kuv ua fawm thaib rau wb noj xwb tiag. Ces nws yeej coj nws cov me nyuam tuaj, ces tej thaum ces no kuv mus txawv nroog mus noj peb caug los nws chim chim rau nws tus txiv ces nws coj nws cov me nyuam nrog kuv mus rau qhov tias tus txiv ces tham tham hluas nkauj na, tham tham hluas nkauj lub sij hawm ntawd ces yeej tham raws ib tug hluas nkauj thiab tsis yog cov nkauj nrab os, yog hluas nkauj tiag tiag thiab os, tab sis xyov ua cas lub sij hawm ntawd peb cov niag ntxhais Hmoob los tseem muaj cov niag uas ntshaw luag tej txiv ua luaj, cov niag nraug laus yawg laus li ntawd los tseem tham thiab. Ces no nws tus txiv ua hluas nraug ces nws chim chim siab thiab ces no lawv cov niam tub thiaj nrog peb cov niam tub mus noj peb caug txawv nroog ces peb thiaj li los. Ces ib qho ob qho dab tsi los nws yeej tuaj tim kuv, tej thaum wb mus taug kev thaum summer los nws coj nws cov me nyuam tuaj ces peb mus taug kev, nws cov me nyuam mas yeej hlob tshaj kuv cov na, kuv cov yeej tseem yog cov me ces no kuv pab pab nws thov tau lub Habitat ntawd rau nws tseem tsis tau tau tiav na, ces No kuv niag txiv los ua ua hluas nraug thiab ces no kuv niag txiv wb thiaj li sib nrauj, ces wb sib nrauj tsuag tsuag tag ces kuv cia li mus yuav txiv txawv lav lawm ces nws thiaj li nyob ces nws mam li npauj tau nws lub tsev ntawd na. Kuv yeej pom nws lub tsev, thaum ntawd lawv twb tsa tau tag tib si lawm tab sis tsis tau vov thiab tsis tau xov kom tag xwb. Kuv yeej mus nrog nws xyuas tib si tab sis ho tsis nyob rau lub nroog uas nws nyob ntawd, ho nyob rau ib lub nroog tom ntej zog. Ces no lub qhov sab tom av uas peb nyob sab tom no no ces lawv hais tias lawv tsis muaj av rau lub caij nyoog ntawd lawm ces yuav tau tos, tab sis mas nws tuaj xyuas lawv lub tsev mas nws lub tsev phem dhau thiab nws muaj me nyuam me thiab ces lawv muab rau nws sai sai ces no nws thiaj li ua ib siab mus nyob lub nroog tom ntej. Ces kuv thiaj li los lawm na. Ces kuv los lawm ces thaum kuv nyob pem nws kuj muaj ib tug me niam hluas yog niam txiv yug ib plab, tab sis xyov ua cas nws ho tsis tshua ncawg nws tus niam hluas no thiab. Ces muaj dab tsi los nws yeej khiav kuv, muaj ntaub muaj ntawv los qhia rau kuv kom kuv pab, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi los kom kuv pab xwb. Ces no kuv khiav los lawm tau ob lub xyoo, ces ob lub xyoo ntawd nws yeej hu hu kuv kawg thiab os. Muaj dab tsi los nws hu hu kuv, tab sis nws hais rau kuv hais tias, Niam laus, kuv pom koj mus yuav tau txiv laus, txiv laus hlub hlub koj lawm es kuv txaj txaj muag hu tuaj thiab. Kuv tsis xav hu tuaj laus koj txiv laus neb lawm. Nws hais li ntawd rau qhov tias thaum kuv tus txiv wb sib yuav tag los kuv yeej rov qab tuaj mus saib lawv sawv daws ob peb zaug thiab ces nws yeej pom pom kuv tus txiv thiab. Thaum uas kuv tus txiv wb sib yuav ntawd los yog lub caij winter ces kuv cov me nyuam tseem kawm ntaub kawm ntawv ces kuv tsis kam muab kuv cov me nyuam rho ntawv los mus ces peb tseem tau nyob rau peb lub nroog ntawd kom txog summer es kuv cov me nyuam phav ntawv ces kuv tus txiv mam tuaj tos peb ces yog li kuv tus txiv yeej tuaj tuaj ces nws yeej paub paub kuv tus txiv os, nws yeej pom pom kuv tus txiv lawm ces nws yeej paub paub kuv tus txiv lawm ces nws yeej hais tias, Txiv laus hlub hlub koj lawm es kuv txaj txaj muag hu tuaj, kuv muaj muaj kev nyuaj siab es kuv xav hu tuaj nrog koj tham los kuv ntshai ntshai tsam txiv laus xav li cas rau kuv no ces thaum ntawd nws yeej hu tsawg zog lawm na, tab sis thaum twg nws hu tuaj los kuv tus txiv yeej hais tias, Ub, yog tais hluas los no ces yeej nrog tham. Kuv tus txiv tej thaum wb tham wb los kuv tus txiv wb tham tham tas kuv tias, Ub, tais hluas koj puas tham na? Wb tham los mas ces tham ob peb los ces yeej ua li ntawd ces no muaj ib zaug kiag ces zaum ntawd yog zaum es nim no nws tseg tau li ob lub hlis ntau nws tsis hu kuv na. Zaum ntawd ces yog nws hu tuaj ces nws hais li no rau kuv na, nws hais tias, Niam laus, kuv tu tu siab kawg li os. Ces kuv hais rau nws hais tias, Es koj tu tu siab yog ua cas koj tu siab na? Niam laus, kuv tshuav 40 dollar tsis txaus them kuv lub tsev na, es kuv thov kuv tus txiv hais tias yog nws muaj ces kom nws pab ntxiv qhov 40 dollar na, nws hais tias nws tsis muaj no mas kuv niam mus xawb tag nrho kuv tej me phev nim los xawb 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 es thiaj txaus es hnub tom qab kuv xyuas nws lub kab paus na nws muaj ib co nyiaj ntau ntau mas kuv tu siab tshaj plaws niam laus. Sim neej no kuv niam mus ntxhua khaub ncaws es kuv niam pom luag tej txiv tuaj nqa luag tej me pob tawb los kuv niam ntshaw ntshaw kawg li niam laus. Twb tsis hais tias yog yuav muaj ib tug txiv nim no yuav pab kuv lwm yam los yog lam pab kuv nqa pob tawb li ntawd xwb los ntshe kuv twb yuav zoo siab thiab ntshe kuv cia li yuav khiav mus tsis yuav kuv niag txiv li lawm os. Cas nim no kuv muab xav es nws siab phem tag npaum li es nws yeej tsis pab kuv ib qho. Me tub me nyuam los yog kuv, nyiaj txiag los yog kuv, nqi vaj nqi tsev los yog kuv, koj khiav mus deb deb lawm es kuv tsis tau kev tso pa li mas cas kuv yuav tu siab luaj niam laus. Nws hu tuaj hais li ntawd ces kuv yeej pom pom nws niag txiv ntawd thiab ces kuv npau npau taws ces kuv thiaj hais rau nws tias, Niam hluas, kuv hais rau koj na, txiv neej na, yog tau tus txiv zoo mas kuv yeej tsis hais rau koj kiag na. Tiam sis koj tus txiv ntawm ko kuv nrog koj nyob ntev npaum li ko rau lub nroog ko kuv pab koj ntev npaum li ko. Koj tus txiv nruab hnub es pw ib hnub ib hnub es hmo ntuj es mus tham hluas nkauj thiab mus tua phuv ib hmos ib hmos es Nim no ntuj los snow dawb paug kev nplua nplees xwb los koj muab koj tus me tub coj nrog koj mus nrhiav koj tus txiv rau txhua txoj kev, koj kom koj tus me ntxhais hlob pw zov peb tug me yau. Nim no es koj coj tus me tub, yau tus me ntxhais uas yog cov tub ces tus ntawd yog tus hlob los mas, es nrog koj mus nrhiav koj tus txiv rau txhia txoj kev na. Es koj tus txiv twb tsis hlub tsis pab koj li, cuag li ntiaj teb no txiv neej tag nrho rau tus ntawm ko lawm los? Tus ntawm ko thiaj tsis yog muaj qhov chaw ua neej xwb, lwm tus los yeej muaj ib yam me tais hluas. Es yog hais tias luag tsis pab yus los tsis muaj luag, yus yeej tsis tuag, yus nyob yus los yeej tsis ua cas, tsawg yus ib txoj kev nyuaj siab no ces nws txawm xav xav ces nws txawm tsis hu kuv tau ob hlis na. Ces kuv twb ho rov qab nrog nws tham tau, kuv tias cas koj tsis hu kuv? Nws tias ab niam laus, koj hais li ntawd rau kuv tas ces kuv txawm xav xav, ces kuv txawm xav hais tias ab tej zaum yeej yog li koj hais thiab, tab sis kuv cov niag me nyuam es cas kuv niam ruam ruam es kuv yuav kuv niag txiv es kuv niam muab tag nrho kuv tsib tug me nyuam no yug tag nrho, es nim no kuv cov me tub me nyuam twb yuav tiav nkauj tiav nraug no, yog tsis muaj nws los ntshe cia kuv ua ib siab no ces kuv txawm ua tau ib siab lawm ces kuv txawm tsis tshua nyuaj siab lawm niam laus, kuv thiaj tsis hu koj no na. Ces nws nrog kuv tham li ntawd tag ces kuv twb tso siab tias ub yog li ntawd ces tej zaum nyaj nws nim no kaj siab me ntsis thiab nws txiav tau txim siab lawm thiab. Kuv yeej cem cem nws tias yus yeej paub hais tias yus niag txiv tsis hlub yus es tsis pab yus es yus ua tau txuag yus tej nyiaj tej txiaj, tab sis nws cov me nyuam mas mloog mloog lus thiab na, nws cov me nyuam mloog mloog lus, nws cov me nyuam yeej tsis hnav tshiab khwb khiv li, tsuas yog hnav du dwb dais xwb ces cov me nyuam yeej hlub hlub nws ces tus me tub niam hais tias kuv niam, kheev lam hais tias txhob yog kuv tus muam yog tus hlob, es kheev lam hais tias koj yug tau kuv es kuv yog tus tub es kuv los ua ntej, ntshe kuv txiv twb hlub koj, ntshe kuv txiv twb tsis ua hluas tag npaum no kuv niam no mas ob niam tub yeej mus nrhiav niag txiv rau txhia txoj kev na. Ces ntshe thaum uas nws pheej nrhiav nrhiav nws niag txiv li ntawd ces ntshe ua li peb hais kho kho siab ces pheej mus quaj quaj mus seev seev ces ntshe dab yug tau thiab los xyov yog ua li cas. Ces cas kuv txawm tsis hnov nws moo tau ob peb hlis lawm lauj. Ces ua cas muaj ib hnub ces nws txawm hu tuaj rau kuv. Ces kuv hais tias es ua cas kuv tsis hnov koj moo tau ob peb hlis no es kuv twb hu tsis tau koj, koj niag foom los twb tsis vawj lawm thiab, yog ua cas hnub no koj ho hu kuv no? Ces nws hais rau kuv tias tais Xyooj, no kuv niag txiv na, nws siab siab phem rau kuv tais Xyooj. Thaum ntawd ces nws tuav nkaus kuv lub npe ntawd, nws tsis hu kuv niam laus. Ces nws hais tias kuv niag txiv siab siab phem rau kuv es no wb sib sib ceg no wb tsis sib haum li na, es kuv thiaj li coj kuv cov me nyuam es peb thiaj li khiav tawm hauv lub tsev no mus rau tom nim no ib lub shelter lawm os. Ces nws hais li ntawd rau kuv ces kuv tias ua es ua ntawd. Ces nws ua ntej ntawd ces nws yeej tsis tham dab tsi rau kuv, tab sis tom qab ntawd nws twb, kuv tus phooj ywg no tuag tas ces lawv mam li tham qhia rau kuv hais tias nws twb mus saib no na, nws mus saib ces lawv yeej hais tias yog thaum nws yuav tau, yog nws tawm lawm no ces kom nws txhob los lawm, yog nws los ces nws yuav tuag rau nws tus txiv tes, nws tus txiv yuav ua kom nws tuag no. Ces tom qab no ces lawv mam qhia li ntawd na, ces nws hais li ntawd rau kuv tag ces nws tias twb yog peb khiav mus rau tod lawm tab sis kuv cov me nyuam coob coob thiab peb ho sib ua sib ua ces kuv thiaj li rov qab los lawm es kuv thiaj hu koj no. Kuv tias o, es ua ntawd kuv cov niam tsis paub, kuv xav tias ntshe yog li ob hnub ntawm ib koj hu tuaj kuv muab koj yws yws li ntawd tag, koj twb hu tuaj wb twb rov sib sib tham koj tias koj kaj siab lawm koj txiav tau txim siab lawm no, koj ntsiag to lawm es ntshe yog koj no zoo siab thiab koj xav tau lawm no, rau qhov thaum ntawd mas nws tus me ntxhais ntshe kab tias twb mus rau 14 yuav mus rau 15 no ces tus me ntxhais twb loj loj lawm. Es ntshe me nyuam twb loj zom zaws tag lawm thiab ces ntshe koj kaj siab lawm no. Ces nws thiaj li piav li ntawd rau kuv ces wb txawm tham li ntawd tag xwb ces no kuv txawm tsis paub li na, kuv txawm tsis paub li lawm ces ua cas nyob nyob muaj ib tag kis ces ua cas kuv niag thaub wb pw pw na ua cas kuv lub pob ntseg txawm nrov peb teg tag nrho ces tau kiag peb hnub tom qab xwb ces tseem ntxov ntxov nyob rau nram kuv lub zos no mas tseem ntxov ntxov ces kuv tus phooj ywg uas yog kuv ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws thiab yog ib tug niam laus ntawm kuv thiab wb ua hauj lwm ua ke, Ces no nws thiaj li hu foos rov leeb tuaj rau kuv ces nws hais rau kuv hais tias, koj puas tau hnov dab tsi os? No ces kuv tias, kuv tsis tau hnov lawm. Es muaj dab tsi niam tais? No rau qhov tus ntawd mas yog niam laus ces kuv yeej tuav nws lub npe ces kuv pheej muab nws hu niam tais no, nrog nws lub npe na yom. Ces kuv tias, koj hais dab tsi niam tais? No ces nws tias, koj puas paub tias wb tus me niam hluas no na, noj tshuaj tuag lawm os? Ces kuv ceeb nkaus na yom, ces kuv tias, ua, es ua cas nws tuag no na? Ces no nws hais tias, tsis paub li os no, nws twb noj tshuaj tuag lawm os, es tam sim no nws twb tuag tau ob hnub los yog peb hnub no lawm na, es nws hais tau ib daim kab xev tib si tseg no, lawv twb nqa tau daim kab xev los ces peb twb muab mloog tag huv lawm os. Nyob rau ntawm lub koom haum ntawd ces muaj ib tug, tab sis tus ntawd mas ho tsis yog ua hauj lwm nrog wb, ho tsis yog ua hauj lwm nrog nws, tab sis mas kuj tuaj tuaj ces kuj paub thiab ces nws tias, kuv tus niam laus ntawd hais rau kuv hais tias no, nws tus niam hluas twb mus nqa tau daim kab xev los peb muab tso mloog tas, es qhib kiag daim kab xev ces nws xub xub thawj hais rau koj tshaj plaws na. Es nws hais rau koj hais tias ib sim neej los ua phooj ua ywg ua viv ua ncaus ib zaug, es nws yuav tau ncaim peb sawv daws mus, es yog hais tias muaj nim no fab lwm tiam tiag los nws mam rov qab los ua peb phooj peb ywg dua no. Es nws xub xub thawj hais rau koj tshaj plaws es nws mam los hais rau peb no na. Tab sis los txog niaj hnub nim no kuv yeej tsis tau hnov daim kab xev ntawd xyov yog leej twg yog tus laib lawm ces kuv thiaj li quaj quaj ces kuv hais tias niam laus koj paub thaum twg los mam li muab tham no ces nws thiaj li qhia kuv na. Nws thiaj li qhia kuv ces no qhov ntawd ces yog kuv tus phooj ywg no nws muaj ib qho life insurance yog 75 phav thiab os. Ces no yog nws muab, zoo nkaus yog tias kuv tsis nco qab zoo lawm tab sis zoo nkaus li lawv hais tias yog nws muab cov tshuaj, muab tshuaj ntxuav nyiaj los yog muab tshuaj ntxuav hoob nab no haus no, ces nws yeej tuag hauv nws lub tsev. Ces nws niam thiab niam tais yawm txiv lawv, nws niag txiv no ces niag yeej tsis muaj niam muaj txiv na. Ua li kuv tseem dag cas sim neej no peb cov tub ntsuag xab mais thaum ub es tau ua tswv zej tswv zos es tau ua nim no luag tus thawj coj noj coj ua es ua neeg tsim txiaj ho cov niag tub ntsuag xab mais nim no ces nyob rau tiam 21 no ces tsis muaj niam muaj txiv ces tsis muaj leej twg nrog hais ces tab mas tau mus ua loj leeb xwb ces niam tais thiab yawm txiv lawv los lawv yeej paub hais tias nws tsis hlub lawv tus ntxhais kiag ces niam tais lawv yeej chim chim kawg na ces thaum lawv muab tham ces kuv tus txiv wb thiaj li mus na, wb thiaj li mus xyuas tib si ces wb tsav lus fais ntawm wb lub zos no mus rau ntawm nws lub zos yog 13 xuab moos. Ces wb mus wb thauj tag nrho wb cov me nyuam tib si rau qhov tias thaum ntawd mas kuv cov me nyuam tseem me thiab kuv cov me nyuam uas kuv coj los los yeej ua phooj ywg zoo zoo nrog nws cov me nyuam ces yeej noj nyob ua ke ces vas xaum vas thiv ces wb yeej thauj wb tej niag me nyuam mus ua si mus taug kev ces kuv cov me nyuam thiab ces peb sawv daws thiaj li mus. Peb thiaj li mus txog ces peb thiaj li mus xyuas mus koom nws lub ntees tag ces peb thiaj li rov qab los na, peb thiaj li rov qab los. Ces peb los ces tsis ntev tom qab ntawd ces kuv txawm npau suav hais tias ua cas lawv niam muab nws faus rau ntawm ib qho nyuag kwj ha es dej kuav kuav pem los ua cas nws twb lwj tag huv li es tshuav nws cov es pab txha es kab duj lawm xwb na yom. Es kuv pom es tab sis mas ua cas nws tseem nrog kuv tham no nws hais tias, Tais Xyooj, es koj sim ntsia na, kuv tus txiv muab kuv tua, es koj sim ntsia ntawm kuv caj pas mas muaj ib lub khuav dawm nyob ntawm ne, es lub khuav dawm ntawd yog lub daig kuv caj pas kuv thiaj tuag na ne. Kuv niam rau rau siab mus xauj tas zog seb cas kuv tsis pom lub khuav dawm nyob qhov twg no na. Ces zaum ntawd ces yog zaum ib kuv ua npau suav ntawm nws. Tag ces tsis ntev tom qab no ces kuv txawm rov qab ua npau suav pom nws ib zaug. Kuv npau suav pom nws zaum no tag ces kuv txawm tsis npau suav tag nrho los rau kuv tiam neej no lawm os. Kuv tsis paub hais tias yav no lawm tos seb kuv puas npau suav pom nws lawm tab sis mas twb los tau nim no 45 xyoos no kuv cia li tsis npau suav lawm. Zaum ntawd ces kuv npau suav hais tias no ua cas twb tsaus ntuj zuag ces lawv txawm nyob lub niag tsev mas tuaj nraum no ntsia mas zoo nkaus cov niag tsev nyob tim teb chaws Nplog es koj nyob nraum no ntsia ces niag khab khab seeb ces leej twg mus kev hauv los koj yeej pom niag poj duab no yom. Ces kuv niam thiab kuv tus niam laus lawv txawm mus rau tim nws lub tsev lawm ces mus pab nws cov me nyuam, qhia ntaub ntawv rau nws cov me nyuam no. Ces twb tsaus ntuj zuag ces kuv txawm lawv kuv niam lawv qab tuaj mus hu lawv no ces ua cas kuv txawm tuaj txog ntawd ces nws lub tsev mas tseem nyob ib nyuag qhov deb zog tim ib lub nyuag pov roob, kuv yeej pom cov nyuag poj duab mus kev nim no zom zaws hauv lub tsev rau qhov lub tsev ntsa ci ci no. Ces ua cas nws txawm hnav tau ib ce khaub ncaws yog cov Hmoob sev plooj, Hmoob los sab xa nwam los es txaij txaij npab ntawd no yom. Ces ua cas nws txawm hnav tau ib ce khaub ncaws li ntawd ces nws txawm tib rhais ruam pem qaum kev los tav kiag kuv kev no na. Ces kuv ntsia mas nws ib sab plhu mas loj loj ho ib sab mas me me nov mom li os thaum nws tseem ua neej nyob es zoo li sab ntsej muag zoo zoo ntawd no na, ho ib sab mas loj loj ces no kuv txawm tias, Ub, nyob zoo, yog koj sav niam hluas? Ces nws tias, Nyob zoo kawg niam laus. Kuv tias, Cas koj ho nyob ntawm no na? Ces nws txawm teb kuv hais tias, Es twb yog kuv nco nco koj es kuv yuav nrog koj taug kev na niam laus. Ces thaum ntawd mas kuv lub siab mas kuv yeej nco ntsoov hais tias nws tuag no na. Ces kuv lub siab twb ib nyuag me zog no yom, tab sis mas kuv yeej tsis pub kom nws tu siab rau kuv kiag hlo li no. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ab, es yog koj nco nco kuv no ces taug kev ces taug kev wb taug kev ua ke xwb tiag no ces kuv txawm hais tias, Es niam hluas, ua cas koj sab plhu koj zoo li koj na? Ces nws hais tias, Es niam laus, kuv sab plhu no na, es twb yog kuv tus txiv tua ne, es kuv tus txiv tua es kuv thiaj tuag lawm ne. Es koj sim seb nws xav tib kiag rau kuv sab plhu no, kuv thiaj li tuag los mas niam laus no. Ces nws hais li ntawd na. Ces tag nrho peb cov sawv daws uas phooj ywg es peb ib txwm paub kuv tus viv ncaus uas wb sib zeem no mas peb yeej ntseeg hais tias tsis yog nws tua nws tus kheej no na, tsis yog nws tua nws tus kheej. Peb ntseeg lawm hais tias thaum lub sij hawm ntawd mas nws tus txiv tus hluas nkauj muaj ib plab me nyuam no, muaj ib plab me nyuam ces nim no tus txiv yuav yuav tus pog ntawd los ua niam yau ces nkawd sib hais tsis sib haum no na. Qhov no mas yog qhov kuv hnov ntawm kwv tij neej tsa sawv daws hais os. Tiam sis qhov es kuv hnov ntawm nws tus txiv no ces nws tus txiv hais tias yog nws niam mus tham ib tug hluas nraug mev es nim no nws thiaj li tuag nws xwb no na. Qhov nws tus txiv hais mas yog hais li ntawd, tiam sis peb kwv tij neej tsa, peb cov phooj ywg, peb cov coworker, peb cov uas yog peb paub nws es nws nrog peb tau plaub tsib rau lub xyoo ntawd mas peb tsis ntseeg hais tias yog nws muab tshuaj haum. Tiam sis qhov peb xav mas peb xav hais tias tej zaum nws tus txiv yuam rau nws haus, nws tus txiv yuam kom nws haus es ua npaj li hais tias yog nws commit suicide no mas yog nws commit suicide nws tuag nws xwb no na. Rau qhov hais tias thaum nws tuag ntawd ces nim no nws cov me nyuam nyob hauv tsev no, tab sis thaum nws tus txiv los hu cov me nyuam mus txog no ces nim no lawv niam tuav lub tshuaj thiab lawv niam tuag rau saum txaj no mas yeej tsis muaj leej twg pom hais tias yog lawv niam muab haus kiag. Rau qhov thaum pom ntawd ces lawv niam twb yeej tuag lawv niam lawm es mam pom lub tshuaj nyob ntawm lawv niam txhais tes xwb no na. Ces yeej tsis muaj leej twg paub thiab ho tsis muaj leej twg tso moo mus rau insurance li ces no rov qab los tham qhov kuv zaj npau suav thov txim os. Ces kuv txawm hais li ntawd rau nws ces nws txawm nrog kuv taug kev ces nws txawm hais tias sab plhu ntawd yog nws tus txiv tua es nws thiaj tuag no ces ua cas wb taug taug kev ib pliag na has wb txawm cia li tsis nyob hauv taug ko taw rau hauv lawm ho wb txawm cia li ua li cov niag liab dai ntoo na yom. Ces wb txawm tib viag tom no mus txais nkaus rau tsob lub ntsis ntoo tid, ces wb ho tib fiav tid mus txais nkaus rau lub tod no ces ua cas wb txawm fiav fiav dhia dhia li ntawd ib ntsis na has ua cas nws cia li tib viag los ces nws cia li nim no txais tsis tau los rau tsob ntoo tim uas kuv mus ces nws cia li poob nthav ntawd rau puag nram kwj ha lawm no. Ces txij kiag thaum ntawd los ces kuv cia li tsis pom nws, kuv cia li tsis npau suav pom nws ib zaug hauv kuv lub neej li lawm. Ces kuv cia li tsis pom nws ces los rau ib xyoos ntau tom qab no ces kuv muaj kuv ib tug me tub. Ces kuv thiaj li muaj kuv tus me tub ntxawg tag mas no tej thaum mas kuv muab ntsia ntsia kuv niag me tub, kuv niag me tub ntawd mas tus me ntsej muag ntev tsawv. Qhov no mas yeej tsis muaj, yeej tsis muaj kiag, tab sis mas yus lam xav yus na yom, yus niag paj hlwb ces niag xav ntau ntau yam na yom, tab sis tej thaum kuv muab kuv tus me tub ntsia ntsia mas kuv xav twj ywm hais tias me tub ntxawg es koj puas yog tus niam tais hluas ntawd ne? Rau qhov tias tus niam tais hluas no mas nws nco nco kuv thiab nws nco kuv tshaj plaws ho. Kuv twb los yuav txiv li no los kuv yeej nco nco nws na, kuv yeej nco nco nws. Nws twb tuag los tau 14 15 xyoos no los kuv yeej tseem nco ntsoov nws. Ib lub as thiv ua ntej nws yuav tuag ntawd nws mus thaij tau ib co duab zoo zoo, ces nws tus niam hluas muab tau peb leeg ib daim, ho nws daim kab xev los kuv yeej tsis tau hnov. Ces txij puag thaum ntawd los txog niaj hnub niam no, ces kuv tsis pom kuv tus phooj ywg no hauv npau suav. Ho nws cov me tub me nyuam los kuv hnov hais tias niag txiv loj leeb niag txiv tub nkeeg ntawd cia li muab lub niag tsev tso pov tseg, es cia li coj cov niag me nyuam khiav mus nyob rau lub niag lav uas sawv daws mus thov nyiaj noj ntawd, es cia li coj cov niag me nyuam lawm tag no ces puag thaum ntawd kuv ncaim lawv cov niam tub kiag thaum uas kuv los yuav txiv ntawd los rau niaj hnub niam no ces twb yog tau 16 lub xyoo es nim no ntshe tus me ntxhais no ces twb muaj 28 29 xyoo es ntshe twb mus yuav txiv tag ho cov me tub ces tsam no ces ntshe loj tiav nkauj tiav nraug tag lawm es yog lawv pom kuv ces lawv yeej tseem paub kuv os, thiab yog kuv hais kiag kuv lub npe ces tej zaum tej me nyuam yuav paub, xyov lawv puas nyiam mloog neej neeg dab neeg os. Yog kuv qhia kuv lub npe tiag tiag rau lawv rau hauv no ces tej zaum lawv yeej paub kuv thiab lawv yeej tseem nco qab tias kuv yog leej twg os. Tab sis cia li coj cov niag me nyuam khiav lawm ces kuv ho rov qab mus pem lub qub zej qub zog ntawd ntau ntau zaus los kuv cia li tsis ntsib cov me nyuam kiag li lawm es no kuv muaj ib tug phooj ywg zoo zoo es nws tau ncaim peb sawv daws mus li no ces kuv tseem nco nco nws txog niaj hnub niam no. Yog li kuv zaj neej neeg ces kuv muab xaus tso tseg li no na. Yog li niam txiv kwv tij neej tsa, kuv muab tus me viv ncaus ntawm no zaj neej neeg coj los xaus tso tseg li no. Es yog li ntawd kuv ua nej sawv daws tsaug hais tias nej sawv daws tuaj txhawb txhawb nqa nqa kuv. Txawm yog kuv tsis khoom kiag es ib as thiv twg kuv mam los hais ib zaj neej neeg tso rau hauv kuv tshooj YouTube channel no xwb los nej sawv daws tuaj nrog kuv mloog mloog txhawb txhawb nqa nqa kuv, es kuv zoo siab ua nej sawv daws tsaug, ua Vajtswv tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Yog hais tias nej leej twg ho muaj neej neeg dab neeg es ho xav thov pab tham tso rau saum huab saum cua, txhob ua siab deb, kuv tus xov tooj nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube ntawm no, kuv tus email kuj nyob rau ntawm no thiab. Es yog li ntawd, ua tsaug, peb sawv daws ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Sawv daws nyob zoo.